usah mencuri ya. Ini makhluk apaan ya? Hantu. Ya orang lah, Bib. Saya lagi dikejar-kejar, Bang. Kejar-kejar? Ih, emang kenapa kok dikejar-kejar? Saya mau diculik. Mau diculik? Iya. Sini. Masuk. Masuk buruan. Masuk buruan. Aduh, bener-bener tuh anak larinya kenceng banget. Bener, Bang. Kenapa saya sampai sesek kayak gini? Lu jangan pingsan. Balonnya belum ketemu. Bisa dipotong aja kita. Ayo, capek banget, Bang. Kita duduk di sini dulu ya. Ayo. Aduh. Minum dong, Bang. Tapi saya baru aja tutup, Bang. Tinggal ngambil minuman doang, males lu. Nolak rezeki lu. Apa aja nih yang masuk? Nggak usah, Bang. Biar saya aja udah. Aduh. Kemana ya tuh anak? Larinya cepet banget sih. Mau minuman apa, Bang? Teh manis 2, Teh manis 2, oke. Sebentar, Bang. Bang, gulanya nggak ada. Habis. Habis? Ya udah deh, tawar aja 2, Tehnya juga habis, Bang. Ya elah, ini warung apa-apa kagak ada. Ya udah deh, air putih aja. Iya, Bang. Awas lo kalau nggak ada lagi. Bentar, Bang. Aduh. Nih, Bang. Minum dulu. Bang, kayaknya capek banget, Bang. Habis dari mana sih? Iya nih, soalnya kita lagi ngejar orang. Abang lihat nggak anak kecil kira-kira tingginya segini, bawa balon kelap-kelip gitu, Bang, warna-warni. Lihat nggak? Iya. Tadi dia tuh lewat sana loh. Tuh, jalan ke sana tuh. Kita kejar yuk. Mana sih orang belum bayar. Bang, makasih Bang ya. Iya, sama-sama. Kamu kenapa sih bisa sampai dikejar-kejar kayak gitu? Aye, ngambil balon ini milik anak bosnya. Jadi kamu maling? Bukan. Adik Aye lagi sakit, Bang. Kebetulan dia hari ini ulang tahun. Aye mau nyenengin dia aja, Bang. Ngasih hadiah yang surprise. Jadi hadiahnya ini? Iya, Bang. Ya udah, buruan kamu pulang deh. Sekali lagi makasih ya, Bang ya. Iya, sama-sama. Aduh, sakit banget. Beneran aku sakit banget lagi. Sakit banget. Aduh. Aduh, malah aku sakit lagi. Aduh. Aku di mana? Masa aku jatuh dari kayangan ke bumi. Wah, pasti gara-gara aku mainin tongkat sakti di ruang pusaka. Kayak jadi jatuh ke bumi deh. Waduh, untung masih ada selendangku, jadi masih bisa balik ke kayangan. Ada buaya. Khusus sana. Ya. Lagi jalan sambil main HP. Liatin apaan sih? Jadi selendang. Ya Allah. Ah. Loh kok tiba-tiba pingsan sih? Wah, nggak ada orang lagi. Pingsan segala di sini. Bangun. Tolong! Astagfirullahalazim. Lo ngapain peluk-pelukan sama cewek di tengah jalan begini? Kagak ada akhlaknya lo. Nggak pernah diajarin ilmu agama sama babe lo. Mana babenya? Mana? Pan ente babenya. Pak. Jadi gini Be ceritanya. Tadi ayah lagi jalan di sini, terus kita tabrakan. Nah dianya pingsan Be. Terus sekarang mau diapain nih? Kita bawa ke rumah aja Be. Sembarangan mulutnya. Nanti kalau dia kenapa-napa nih ya, kita yang disalahin. Ya udah, langsung aja bawa ke rumahnya Babe Dava. Tut. Ini perempuan kayaknya bukan warga sini deh. Ayo bantuin. Pergi dulu ya, Be. Bil Tabib aja ini dulu nih bantuin gendong. Jaka! Jaka! Aduh! Selamat ulang tahun ya. Wah, bagus banget balonnya. Makasih ya, Kak. Sama-sama. Kamu dapat dari mana balon itu? Itu dikasih temen ya, bener kasih temen. Jangan bohong. Ibu gak suka ya kalau kamu mencuri. Nggak mencuri kan, Kak? Kamu kelihatan ragu-ragu. Ini pasti balon curian. Balikin. Cuman ini yang bisa aku kasih buat hadiah ulang tahunnya Ade Ova. Tapi hadiah bukan hasil mencuri ya. Ini makhluk apaan ya? Hantu. Ya orang lah, Bib. Gimana keadaannya, Bib? Wah, gawat ini. Loh, gawat kenapa, Bib? Gawat dia kagak bangun-bangun. Ada kertas gak? Saya mau nulis resep. Oh iya. Silakan. Nih, resepnya dibeli ya. Kagak bisa tabib aja sekalian nebusin. Enak aja. Saya pulang dulu. Ntar bayarannya transfer aja ya. Yaudah, transfer sini. Wah, ngapain sih di sini ngerepotin aja jadi keluar duit, Pak? Bukan aja. Nih si Jaka nih. Lu juga kagak bantuin ngangkat. Oh, Be, kalau nolongin orang tuh harus yang ikhlas. Pokoknya setelah dia bangun, suruh pergi. Iya, dia mau tidur mana? Gak boleh gitu, kasihan tahu. Aku di mana? Aku di surga ya? Ini pelayan-pelayan aku kan? Kan? Lunjak lagi. Udah, pada keluar sana. Biar dia istirahat dulu. Ya. Gimana? Riri sudah ketemu. Maaf ayah, bunda, Riri nggak ada di mana-mana. Bikin khawatir aja tuh anak. Emang kita salah apa sih? Emang tadi kita marahin dia? Atau jangan-jangan si Riri mainin tongkat sakti yang ada di ruangan pusaka. Terus dia jatuh ke bumi. Ya Kak, ada yang mau Inya bicarain. Cara apanya? Jadi gini, kalian berdua harus nikah. Hah? Nikah? Kok nggak tiba-tiba nyuruh kita berdua nikah? Jaka kan udah dewasa, umurnya udah 25 tahun. Kalau Riri umurnya berapa? Saya 32. Tua iya Anda ya. Kalian tuh di sini kan udah pada tahu tetangga kita ini mulutnya pada ember, nyinyir banget kayaknya. Nah sekarang ada anak perawan datang ke rumah ini, terus anak kita perjaka. Daripada jadi bahan omongan, jadi fitnah. Jadi kalian berdua kudu nikah. Betul itu. Wah, nya, pan dia juga nggak bakal tinggal lama juga di sininya. Lapan katanya kalau selendangnya kagak ketemu kagak bisa balik ke kayangan. Emang benar bidadari? Kalau nggak percaya sih nggak apa-apa, orang nggak maksa. Udah, ikutin aja apa katanya lo. Ini kan demi kebaikan lo juga. Gimana nih? Kalau nenek sih terserah anak-anak aja. Yang penting kalian nggak ngerasa terpaksa. Udah, kagak ada yang ngebantahnya. Pokoknya 2 hari lagi kalian kudu nikah di penghulu. Kagak usah pakai pesta-pestaan buang-buang duit. Gimana? Sah? Sah! Sah dah. Berat banget. Buaya. Edan banget buayanya. Nggak keras banget. Waduh. Ya, putus gagal pancing. Ya, gagal makan ikan dah hari ini, Ayah. Kamu orang baru itu ya? Iya, orang baru. Kamu tinggal yang di rumah itu ya? Aku sempet sih lihat kamu lewat. Kamu siapa yang jaga? Aku temennya. Temen kok tinggal di situ? Aku ngekos. Kamu kok bajunya itu terus? Pakaian aku belum dikirim dari kayangan. Maksudnya dari rumah. Suka ya pakai kebaya? Oh iya suka. Tidur aja aku pakai kebaya. Oh. Maaf ya kalau aku kepo. Oh nggak apa-apa. Kenapa? Jadi begini ceritanya. Aku bingung, aku mau dinikahin sama si Jaka. Jaka? Wah, beruntung banget kamu. Jaka kan cakep. Dia juga punya usaha, walaupun warung. Padahal dia anak orang kaya. Udah, terima aja. Rere! Ngapain lu di taman, ha? Bagus ya, ha? Malah ngerumpi di sini. Pulang! Cepet! Selendang siapa nih? Bagus banget. Ih, bahannya lembut banget. Kayak tisu. Wah, harus kasih Alfa nih. Pasti dia seneng banget dipakai selendang ini. Narik-narik dia nih. Wah, capcus. Lihat tuh, ada cewek datang sini, Bang. Ada orang tuh. Tanyain aja kali aja dia tahu. Bang, numpang nanya, lihat selendang nggak? Kayaknya bisa kita ambil nih. Kayaknya dia lagi bingung tuh. Kita nyuruhnya jangan pakai kekerasan. Kayaknya cewek bukan sembarang cewek. Iya, kita culik dia dengan cara baik-baik. Bang, bisik-bisik apaan sih? Ikutan dong. Enggak. Neng, mau kemana? Mau nyari selendang yang hilang. Itu kayaknya istri Bang Jaka deh. Di rumah mas saya banyak tuh selendang, macem-macem. Yaudah yuk. Mau kemana dia tuh? Mencurigakan banget. Harus aku ikutin nih. Assalamualaikum. Nggak ada ya? Jaka, masuk dulu. Nggak usah, saya di sini aja. Saya mau nanya, ada Riri nggak? Tadi sih Riri mampir. Terus sekarang dia kemana? Nyari selendang. Nyari selendang? Nyari selendangnya kemana? Nggak tahu sih, tapi dia jalannya ke arah utara. Saya harus cari kemana lagi ya? Kejar aja mas, kalau jodoh nggak akan kemana. Insya Allah ketemu. Iya Marina, makasih ya. Saya pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Mas. Iya. Sakit. Cara jatuh kamu itu salah. Harusnya tuh kayak ayah, jongkok dikit, tangannya ke bawah, matanya melotot pakai kodok. Jadi jatuhnya pas menyentuh tanah nggak sakit. Telat ayah ngasih taunya harusnya tadi di kayangan. Kan ayah nggak tahu kalau kamu belum tahu gimana cara mendarat di bumi. Yaudah, sekarang kamu tunjukin di mana arahnya. Ah, nggak tahu ABT. Cie ngambek. Mas. Saya mau tanya dong. Maaf ya, ayah lagi buru-buru. Mau nyari si Riri dulu. Si Riri? Iya, Riri itu istri saya. Kamu suaminya Riri yang dari kayangan kan? Di mana dia sekarang? Saya bapaknya. Oh, pantesan bajunya kayak pemain ketoprak. Berarti bapak mertua saya dong. Ah, maaf ya, Pak. Maaf banget. Saya Jaka. Bener ya? Riri udah married? Iya, Pak. Saya suaminya. Kebetulan banget kita bisa ketemu di sini. Nggak ada yang kebetulan. Semuanya udah ada yang ngatur yang di atas. Sekarang Kak Riri di mana? Nah, itu dia. Si Riri itu hilang. Hah? Hilang? Tuh anak hilang-hilangan. Ah, di kayangan hilang, di bumi juga ngilang. Hilang-hilangan tuh kayak sinyal. Ah. Banyak. Kebetulan nih, tadi istri Bang Jaka itu dibawa sama orang. Hah, yang bohong? Yang bener. Tadi Ayah lihat tuh ya, dia itu dibawa sama dua orang laki-laki. Waduh, tuh laki-laki nggak tahu siapa bapaknya. Sekarang kamu tunjukin di mana dia sekarang. Ayo. Kalian mau nyulik ayah ya? Udah, ayah tadi mau nyariin selendang. Diem nih. Gak mau krim tahu. Udah masuk aja, Kek. Bos kita berdua itu bisa buat lu keluar negeri. Ayah nggak mau ke luar negeri. Ayah mau ke kayangan. Kayangan? Halu. Emangnya kamu bidadari? Kalau kamu bidadari, mana sayapnya? Hello, nggak semua bidadari punya sayap ya. Sayap ayah udah ditepungin, digoreng, jadi crispy. Udah masuk aja. Tahu? Diam. Masuk sekolah apa masuk? Aduh, Ih, ayah, Lian, Bang Jaka, Riri. Lepasin anak saya. Lepasin deh. Enak aja mau dilepasin. Nangkepnya aja susah. Kalau mau dilepasin, lawan kita berdua dulu. Oke kalau begitu. 1 lawan 1. Ayo kita pergi. Enak banget. Kita pulang yuk, udah malam nih. Karena ya udah bilang, gak mau, nyabang galak banget. Ya elah, tenang aja, kan ada abang. Anak saya itu harus pulang ke langit. Ngapain pulang ke rumah kamu? Gimana nih ya, kalau mertua saya ini yang paling ganteng nih, sama adik saya yang cakep ini, mendingan tinggal di rumah saya dulu. Di kayangan saya punya istana, ngapain saya harus numpang di rumah kamu? Ayah, selendang aku kan hilang. Gak bisa dong aku ke kayangan. Aduh, mesen selendang baru itu perlu waktu 10 tahun. Terus 10 tahun aku harus di bumi, disiksa sama mertua. Ogah banget dengan aku jualan cilok. Tadi kamu bilang apa? Selendang? Iya. Jangan-jangan selendang yang waktu itu di rumah aku. Emangnya kamu pernah ngeliat selendang? Pernah waktu itu pas mancing. Bagus banget tuh selendang. Warnanya itu krim dan ada bordirannya kan? Iya betul. Yaudah sekarang kita ke rumah Fawas yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ini teman-teman Pawas. Yang perempuan ini namanya Riri. Dia mau melihat selendang yang waktu itu aku berikan kepada Alfa, apakah benar miliknya? Iya, Bus, aku mau lihat. Semoga aja bener ya. Bunda kamu kangen sekali dengan kamu. Iya, semoga aja. Ya Allah, ini bener selendangku. Alhamdulillah. Ayo kita segera pulang. Jaka, makasih banyak ya Bang Jaka. Dan keluarganya selama ini udah bantu ayah. Salam buat Nya Babeh, nenek, dan adik-adik. Insya Allah ayah kapan-kapan main ke bumi dan ke rumah abang. Maafin ya kalau ada yang nggak enak selama tinggal di keluarga ayah. Oh iya, ayah juga minta maaf. Yes.